Sinovyemera. Mvandi, wihangane, wihangane. Ubu nihangane kubera unkubise hasi, nihangane. Urumva kumviriza, je nabonye kuntu uri kuranca kugenda afite ugenda ngo afite, nagomba ndakubaze, wowe ugiye? Naba ngiye ivyo umbajije. Rero kugira umbaze ico ari cyo cyose baza kunkubita hasi. Reka kubona nabona uri kuranya, ariko nashaka mbaye ndagupfuvye. Uti wagomba? Nagomba mbaye ndagupfuvye. None we wari ugiye? Uti urambaza birebire, umunsi ntuzi ko ari itariki imwe. Itariki imwe, hari ukazana kuba kutagira itariki wa mugabo we. Ureke kunyishisha amajambo. Umunsi ni itariki imwe y'ukwezi kw'indwi, ku munsi mukuru wo kwikukira. Kuka amenyo, ariko itariki 70 kwikukira. Mbaye wa mugabo tutari bushoboke. Kamite nigira. Genda bukwirireko. Itariki imwe yo kwikukira cyane, niho nabonye kare hegereje abagabo bapfa bagenda bagura ibintu, ngira nivyo bari bagiyemwo. Reka ndindire n'abandi. Ibintu by'iminsi mikuru. Oya, reka wewe. Sawa kweli. Wewe wabibonye? Oya, yo. Reka nagiye mbona. We ntavyo wabonye. Urangiye n'ukuri. Gusa rero je sinzosubira gusiba n'umunsi wa ntarengwa. Sawa na mbwa je no kuri nagira mbona mbako mbako mwe bitakomeza. Batibuka ewa aho wacanga imitsi. Wabibonye? N'umukuru w'igihugu yimanukiye yari ari igitego iwacu kazo. Ego kwe. Umukuru w'igihugu kakagabo bimwe kambira kariya nk'inyundo bisubiyemo, reka ndabona inyuma. Cyane ibintu biba bimeze neza, fresh cyane. Nuko ujya musi kwitariki imwe. Je ntuzokwigera siba. Reka sha, reka. Ariko biti. Akabazo ni mujama nibiki? Hamwe akabazo basa bavuga ko ari abicanyi n'ubuhungu, usanga badutegereye. Cyo rero Rwanda je nagiye. Why are you running? Why are you running? Abahungu baciye biruka, kandi navuga mu bakavuga iminsi mikuru abantu birutse, ntazi ikintu kibirukankanye. Oya, reka nanje. Don't run! Murife! Murife, don't run! Kashize ingaruka nka wewe uhora ugenda wanyoye izangahe? Eh? Eh? Wanyoye izangahe wewe? Ugenda ugwa ku bantu gusa. No. Cyane uko ugiye. Izo nzoga ntazigukuramo ugasigara uri muzima. Abagabo bibi ntambere vuba.